Sebenarnya gue agak bingung ya, kenapa keyboard ini nggak dapat popularitas yang sama atau bahkan lebih dari Aula F75. Padahal di beberapa aspek dan di range harga yang sama, keyboard ini menurut gue jatuhnya lebih bagus. Yang lagi gue pegang sekarang ini adalah iLoveBee B87, sebuah mechanical keyboard TKL yang bener-bener paket lengkap tapi harganya nggak sampai 800.000 cuy. Penasaran sama keyboard yang satu ini? Ayo kita bahas bareng-bareng. Halo semuanya, ketemu lagi sama gue Tommy. Dan di video ini gue lagi mau ngebahas keyboard yang bener-bener udah mantep banget di segala aspeknya coy, yaitu iLoveBee B87. Secara overview, dia adalah keyboard mechanical berlayout TKL atau 10 keyless, punya knob yang modular, udah triple mode connection, murah, dan punya sound profile yang ya kalian dengar sendiri deh. Secara paket pembelian juga udah lengkap banget ya. Kalian bakal dapat unit keyboard beserta dongle wireless yang ada kompartemennya di bagian belakang keyboardnya, dapat 2-in-1 switch and keycap puller, dapat kabel Type-C, dapat modular knobnya, dapat extra switch juga, dan dapat user manual. Oke, jadi kalau misalnya kalian udah ngikutin channel gue dari lama, kalian itu harusnya tahu kalau layout favorit gue itu layout TKL. Tapi ada satu hal yang gue kurang suka dari tren keyboard-keyboard sekarang, yaitu tren keyboard berknop. Udah berapa banyak gue review keyboard yang ada knobnya, dan gue selalu vokal soal ketidaksukaan gue terhadap keyboard yang ada knobnya. Tapi si iLoveBee B87 ini bisa akomodir preferensi gue sepenuhnya cuy. Layoutnya TKL, dan kita bisa milih mau ada knobnya atau enggak. Karena dia knobnya itu modular, yang artinya bisa dicopot pasang ya. Jadi kalau kalian suka dan butuh knob di keyboard kalian, tinggal dipasang. Dan kalau nggak suka kayak gua, bisa dicopot dan diganti key biasa aja. Secara desain juga iLoveBee B87 ini jauh dari kata standar ya. Karena bentuk dan lekukannya itu bener-bener punya karakternya sendiri. Side profile-nya keren banget dan ada RGB stripnya juga. Jadi ngasih aksen RGB yang lebih elegan ketimbang keyboard RGB biasa. Di belakang keyboardnya ada switch koneksi, port USB, sama kompartemen dongle. Dan juga ada semacam badge gitu dengan teks yang nyuruh kita track-trackan. Dan bagian bawahnya juga cukup berkarakter dengan kombinasi warna two-tone dan semacam ada badge metal gitu. Oh iya, dia udah ada flip up fit 2 level dan rubber fit juga. Ngomongin kombinasi warna, iLoveBee B87 ini ada 4 varian warna ya. Ada yang warna putih, ada yang warna grey retro kayak yang punya gue ini, ada yang warna beige red juga, sama ada yang warna keijo-ijoan gitu. Secara layout dia sebenarnya kayak TKL biasa pada umumnya ya. Cuman ada satu hal yang menarik dan lumayan eye-catching nih. Jadi dia itu ada tombol F13, tapi secara default tombol ini dijadiin tombol dedicated untuk buka kalkulator. Gimik yang lucu banget sih ini. Untuk keycapsnya dia pakai PBT double shot cherry profile yang legendingnya gue suka banget ya, karena udah bagus, jelas, dan rapih banget printingnya. Top banget dah. Untuk switchnya sendiri dia ada 3 varian dan nama switchnya... Hah? Ya, jadi karena kalau gue coba translate dari website aslinya hasilnya Zong, jadi switchnya tuh kalau menurut AliExpress ada yang yellow, maran, sama sword orchid. Kebetulan yang gue punya itu yang switch maran, dan ini switchnya udah pre-loop, jadi udah enak dan smooth banget buat ngetik. Untuk stabilizersnya dia plate mount dan pre-loopingnya juga udah konsisten ya, jadi udah bebas rattle dan ticking secara bawaan. Udah enak juga lah ya. Untuk koneksinya seperti yang udah gue bilang tadi ya, dia itu udah triple mode connection yang artinya dia bisa dipakai secara wired pakai kabel Type-C biasa, bisa wireless pakai dongle, dan bisa pakai Bluetooth juga. Dan semua ini bisa diakses via switch koneksi yang ada di bagian belakang keyboardnya. Selain itu dia ada software dedicated bawaan juga yang udah bisa dipakai buat remap keys dan lain-lain. Tapi yang anehnya, kalau gue research dikit, di website officialnya di-mention kalau dia itu keyboard QMK. Dan pas gue cari-cari, itu dia ada file JSON-nya. Dan begitu gue coba load filenya ke VIA, modulnya kebaca, tapi keyboardnya nggak kebaca. Gue agak bingung sih jujur. Buat kalian yang ternyata udah punya keyboard ini juga, coba deh komen di bawah bantuin gue. Kira-kira keyboard ini beneran bisa pakai VIA ataupun QMK nggak sih? Nah, keyboardnya juga sempat gue bongkar dan ini menarik banget sih. Sistem bongkarnya sendiri juga udah pakai sistem baut, jadi untuk ngebongkarnya juga gampang banget, nggak pakai ribet. Dan di bagian internalnya bisa kelihatan kalau dampening medianya udah lengkap banget. Di bagian bottom case-nya ada semacam lapisan kertas gitu yang ditempel, dan kalau dibuka itu bisa kelihatan ada case foam sama baterai untuk koneksi wirelessnya yang kapasitasnya 3150 mAh. PCB-nya juga udah south facing, RGB, dan juga hot swap, dan plate-nya udah pakai bahan polikarbonat yang udah ada flex cut-nya. Nah, untuk mounting sistemnya, dia itu leaf spring gasket mount cuy. Ini mounting system kelas custom keyboard diintegrasiin ke keyboard pre-built murah. Gimana ceritanya coba? Gokil banget. Nah, pasti kalian udah penasaran banget kan sama typing testnya? Sabar, ada sponsor dulu. Lu pemula dan mau masuk hobi keyboard, atau lu udah hobi keyboard dan lu mau nyari tambahan koleksi dan perintilan buat keyboard lu? Tenang aja, ada Keepsmart.
Lu mau cobain keyboard-keyboard unik tapi males nunggu lama-lama ikut grup buy? Di Keepsmart lu bisa beli anything keyboard related secara in stock cuy, yang artinya ready stock semua. Mau keyboard pre-build? Ada. Mau custom keyboard? Ada. Mau switch yang aneh-aneh? Ada juga. Atau mau keycaps? Banyak. Atau lu sekedar pengen perintilan buat keyboard lu kayak stabilizers atau switch opener? Ada juga. Pokoknya kalau lu lagi nyari toko yang ada everything keyboard related, Keepsmart jawabannya. Jadi sekarang kalau lu mau masuk ke hobi keyboard atau mau perbanyak koleksi keyboard lu, itu udah gampang banget karena udah ada Keepsmart. Link tokonya udah gua taruh di deskripsi, jadi langsung cek aja. Thank you Keepsmart udah sponsorin video ini. Balik ke videonya. Oke, jadi I Love B B87 ini dengan segala fitur, form factor, dan juga akustiknya yang mantep banget, ini harganya murah banget. Cuma 779.000 aja kalau misalnya kalian beli di Keepsmart. Bayangin, dengan harga under 800.000, kalian udah bisa dapetin keyboard selevel keyboard 1 jutaan atau bahkan 2 jutaan ke atas cuy. Dan menurut gue pribadi, kalau disandingin langsung sama salah satu keyboard pre-built paling populer, si Aula F75 yang pernah gue review juga sebelumnya, gue bisa bilang kalau I Love B B87 ini lebih bagus cuy. Ya tapi balik lagi ya, Aula F75 itu layoutnya 75% dan I Love B B87 ini layoutnya TKL. Jadi sekarang kalian tinggal pilih, mau 75% bagus murah itu ada Aula F75, mau TKL yang bagus dan murah itu ada si I Love B B87 ini. Nah, buat yang tertarik untuk beli keyboard ini, link pembeliannya udah gue taruh di deskripsi di bawah, jadi kalian langsung cek aja. Oke, paling segitu aja review singkat gue terhadap I Love B B87 ya, sebuah keyboard mechanical TKL yang bener-bener mantep banget dan gue agak nggak habis pikir sih dia bisa taruh harga semurah itu. Semoga video ini bermanfaat buat kalian semua dan semoga seenggaknya salah satu dari kalian itu bisa keracunan dan beli keyboard ini karena gue. Kalau misalnya kalian suka videonya, silahkan like dan kasih tahu ke teman-teman kalian, dan kalau misalnya kalian nggak suka videonya, silahkan kasih tahu ke gue. Jangan lupa untuk subscribe supaya kalian nggak kelewatan video gue yang selanjutnya, dan jangan lupa juga untuk follow semua sosial media gue yang udah gue taruh di deskripsi di bawah. Itu aja untuk videonya. Sekali lagi thank you banget yang udah nonton dari awal sampai akhir. It's been a boy Tommy, and as always, peace out.